Saluton spectronius, das la lunuloi, mi estas libiro. Kaj mi estas retenino. Kaj mi daŭras. Ankoraŭ en la nigra aŭguro. Yes. La senfina ŝipo. Finos, you talk it. Mi ne kredas. Kredu. Ah, monstroj, kuru! Oh, ili kaptis min. Ooh. Oh, kaj ili vokis. Tiu besto. Oh, ĉu li estas ĉefo? Ĉefeto. Oh, mi memoras min. Oh, mi stupas. Li frapas, kiam li estas trafita. Do mi devas tendi por megus, do li povas revivigi. Ĉu vi forgesis revivigi Kronon? Ne, li estas potencega. Li mortis unu frape. Oh, ok. Mortigis. Mi ne ŝatas tion. Ne faru tion. Mi bezonas la mopo. Okay, tu. Kiel vi atakas la etuloj? Ĉar mi savas la egajn atakojn por la ĉefo. Ĉefeto. Ho, ĉu vi ĉiam prenas mopo? Yes. Mi pensas ke ili prenis stanon, kaj mi pensis, mi povas havi ok stanon. That's okay. But more boy. You left us more than gone. Yes. Me ne havas. More time. More boy. Potenco de vivo morto. Yes, char tio estas bonega. Ĉu la roboto uzas potenco de vivo kaj morto? Ĉar li ne vivas nek mortas. Eble. Besami! Bona! Okay. Kadaru! Da! No! Monstro! Oh. Ah, Martello! Oh, Lindu kantas, kalam Martello havas maseroin? Mi pensas. Yes, okay. Mi pensas ke mi havas la pli potencan roboton en tiu ŝipo. Bonŝance. Yes. Ega frapo. Estas bedaŭrinde ke rosa sesio estas tro malrapida. Li estas malrapida. Yes, mi povas rapidigi min, sed mi volas por min havi magion ajon, kiu faras lin uzi malpli da magio por liajn magiajn atakojn. Anstataŭ la magia ajo, kiu rapidigas lin. Mi nur povas... Do vi povus elekti rapidigi aŭ... mal multe costigi. Yes. Oh, sed vi usas la... Tion. Ah, tio estas alia rapidino. Yes. Okay. Tu monstroi? Ah, tesoro! Kio casas, mi pensas? Ah, okay, nenio. Mi ne pravis. Yes. Lira rapidezzo. Tu Cattilo. Do, Retulino, kio estas la vorto de la tago? La vorto de la tago estas komponisto. Komponisto. Kio ĝi estas? Komponisto. Komponisto. Estas aŭtoro. Ne, aŭtoro. Bedaŭro. Aŭtoro. Aŭtoro de muziko. Ah, okay. Do por la ludo, iu estis la komponisto. Iu faris la muzikojn. Yes.
Japanulo, mi pensas. Ĉu vere? Ĉu la ludo estas japana? Yes. Oh, okay. Interesa, mi batalas eksteruloj. Eksterteruloj. Fremduloj? Oh! Ĉu tio estas nur por tero? Rigardu tion. Ĉiel arko? Mortigi unu frape. Ili povas? Yes. Oh, ne. Ĉu ili brakumas vian vizaĝon? Yes, aŭ ion. Oh. Mi esperas ke tio estas ega atako. Okay. Bone! Vi povas fari ĝin, Chrono. Yes. Oh, mi devas esti. Mi timis, libero. Tre zorgema pri tiuj malamikoj. Yes. Do, komponistoj. Ĉu vi havas plej ŝatatojn? Ŝatatajn komponistojn? Mi ne scias kiel diri lian nomon esperante. Ĉu Chopin? Chopin? Oh, Frederic Chopin? Yes. Sed kiel esperante, mi ne scias. Mi serĉos. Wikipedia diras. Nenion. Chopino. Chopino. Okay. Yeah. Mi ŝatas lin. Mi estas bona. Kiu estas vi? Mi ŝatas... kiel diri? Beethoveno! Beethoveno! Ludovico Beethoveno! Okay, li estas bona ankaŭ. Yes. Li frenezetis, mi pensas. Yes. Sed li estas tre interesa. Yes. Interesa. Mi malofte pensas pri Chopino. Yeah. Sed mi ŝatas unu du de lia kazo. Kantoj. Ĉu ĉefo? Ĉefo. Estas Lavos. Mi estas Lavos. Oh, mi ne devas ataki tiu. Kio? Kio? Ĉar tial mi faris malmulta damago kaj li ŝtelas magion. Do, kiel vi venkos? Mi atakos la bazo? Oh, la korpon? Tio. La piedojn? Yes. Okay, tiu ankaŭ faras preskaŭ nenion. Do, mi uzos fumon! Kaj magus! Ĉu mi bezonas rompi? Uzu... Uzu tion? Pensas ke mi povas venki. Mi esperas. Se mi uzos magion, kaj magus ne sanigas. Do, bona. Nu tactu lego! Ĉu vi trovis ion? Ĉu funkcias? Magio funkcias. Magio. Ĉia magio? Mi pensas ke jes. Bona! Ĉu vi konas la plej ŝatatan komponiston de via fratino? Ah, mi pensas ke mi scias. Ah, okay. Ŝi ŝatas Rimski-Korsakov? Okay. Mi serĉas, sed mi pensas ke li eble ne havas Esperantan artikolon. La fratino de Retulino estas muzikisto. Yes. Ŝia nomo estas Lady Gaga. Ne! Tio estus interesa. Ne, mi mensogas. Damo Gaga. Damo. Rimski
por sako. Okay. Ĉu vi scias la kanton pri la abeloj? Okay. Yes. Mm. Yeah. Li skribis tion. Ah, interesa. So. Tio estas fakto. Ĉu vi venkos li tion? Estas la tempo de venko. Mi venkos. Unu tage. Ne dormigu. Bah. Ne dormis, dormigis. Ne. Eta atako. Ali ne povas ŝteli pli. Haha. Yay! Bona! Vengis. Well, we have a small bonan tempon in la shipo. Estas malfacila. Oh, kio okazas. Neniu. Okay. Do, rigardu la tempon, ni devas halti. Dankon por rigardu, spektraro. Kaj ĝis nia renkontos. Adiaŭ! Adiaŭ!